Arni Keme Production ahin pen Karbi Lam Arjanso akimi kevanji aphan chesik-etlo. Halabangso alam arjanso a-promo sitame alanglitum a-YouTube channel along ilitum thekdam longpo. Mate 26 January arnisi labangso a-promo, mate labangso alam arjanso a-promo abang release pon-etlo. Lasi Arni Keme Production ahin pen kabonda pon alam arjanso sitame itum prapjin pen thekpon longpo. Labangso alam arjanso amen ke Mir. Lasi labangso alam arjanso along itum cheparjan abangphu Prince Engleng lapen cheparjan abangphi Hunmili Teronpi aphan itum lead role a-character along thekdam longji. Lasi labangso video neli kabonai abangke reviews, labangso a-promo YouTube along nangkepaklang pen a-reviews langmesen ma langno-dak. Neli ateng pen pulo tangte, labangso alam arjanso along pulo tangte kachechok kachetheng abang dopikji. Athe lake action short movie. Lapu-an chot ta kalilang, agunda along mate main villain katangnak nai abang pusitame itum Karbi film industry along katangnak nai agunda aphansi kebi pon. Non promo along nangpaklang ateng pen laso ateng lo pulo tangte kaholo alam arjanso aphan sitame la Mir abangsi kelang methulang. Dak ke itum romantic scene sitame itum thekpon longji. Lasi neli ta labangso alam arjanso aphan ke kanghong thu anlo. Tar mane kelang thu kangtung anlo jo. Lasi non abangke labangso alam arjanso a-promo kelang pen neli impression nangchipipo. Labangso alam arjanso a-trailer mate laphan ke trailer pu pelo, labangso alam arjanso a-promo neli theklok pen abangke neli South Indian a-film a-trailer mate a-promo si ketheklonglok asonlo. Jongsi labangso alam arjanso a-story mate atomo prediction nangji pulo tangte trailer nangpaklang matiklo. Non la promo along abangke lapu-an itum aphan nangpaklangkle. Laso apotsi trailer vanglo pulo tangte neli story prediction a-video sitame semarpo. Labangso a-video neli semar abangke labangso a-promo along neli reaction kepidun. Lapu asonlo. Laso, lasi, laso video abangke lapu-an le ingtonpon koklonang.